รับน้องๆอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่การสัมมนาในหัวข้อ Study Business in Australia at the Top 100 Business School ของ QUT ในวันนี้นะคะผู้เข้าร่วมสัมมนาของ QUT ในวันนี้นะคะจะประกอบไปด้วยคุณเจสันและเกตนะคะ Business Development Manager ของ QUT College คุณเคที่ซิวิล International Development Manager ของ QUT Business School แล้วก็พี่นะคะพี่อุค่ะพี่ทำงานอยู่ที่ QUT International Office นะคะที่ Brisbane ค่ะวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันนะคะก็จะประกอบไปด้วย QUT อยู่ที่ไหนทำไมต้องเลือกเรียนที่ QUT นะคะชีวิตในเมือง Brisbane แล้วก็ที่ QUT น้องๆสามารถจะเลือกเรียนอะไรได้บ้างแล้วก็ทุนต่างๆหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นคุณเจสันจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรการเรียนต่อนะคะที่QUT College แล้วก็หลักสูตรที่เปิดสอนการเข้าเรียนแล้วก็ทำยังไงให้ได้ทุนของ QUT College นะคะ Brisbane, of course, is one of the key reasons why you would come to study at QUT because of the lifestyle in Brisbane. It's ranked very highly for the most livable student city in the world. We have lots of sunshine, but it's still a big enough city that you still get all of the cultural precinct, the entertainment, also the lifestyle that students are looking for when they come to study in Australia. I've just seen a question coming through of, does QUT have a campus in Melbourne? No, unfortunately it does not. So moving forward, where is QUT? So this is showing you our two campus locations. We have two campuses at QUT, one at Gardens Point campus, and you can see that just in the right hand side of the corner, and one here at Kelvin Grove campus. Now across those two campuses we have around 50,000 students and about 25 at each campus. There is a bus connecting the two campuses together, and that's free for all students. You just have to show your student ID card. So that means you can live anywhere around here or anywhere in the city centre and be able to go across both campuses. Now, if you're studying just one area, you're not going to have to go across both campuses. It's only the specific students who are doing a double degree that might have that situation. So what's on Gardens Point campus? So we have the business school. So I think the majority of you are interested in studying business. We also have law and justice and the science and engineering faculty. And behind that list is a photo of Gardens Point campus. We also have Kelvin Grove campus that has the creative industries, health faculty, education, and QUT College. And Jason's going to talk a little bit more about QUT College in a moment. So why QUT? Now I know that Jean and Kitty One have already been talking about why QUT, but something that we're really excited about is this new ranking that came out earlier this month, and that is that in the world ranking for universities under 50 years old, QUT is now ranked number 1 in Australia and number 16th in the world. So we're very excited that our technology focus, our practical focus, but also our research and teaching is ranking us number 1 in Australia. So there's lots of opportunities for you to do things outside of the classroom when you're at QUT. And I'm going to talk a lot about the practical elements and the extracurricular activities you can do at the business school. But this list here refers to some of the types of opportunities that you will be able to get at all of the different faculty areas at QUT. We have a very successful career mentoring program which links you with someone from industry in an area that's specific to your studies to give you guidance and tips on your career path. There's lots of support for your learning capabilities, how to write essays, your language support when you're at the university. We also have a very strong focus on practical internships, work placements and projects that are both embedded into your degree but also offered outside of the classroom that links you with industry and provides you with networking opportunities to be able to network with people that may be good connections for your next job once you graduate from your degree at QUT. We also have a series of leadership and development workshops that you can sign up to throughout the semester, and they're really about developing your soft skills
skills, and these, I suppose, soft skills that you need in order to enter the workforce. And that is just a few things. Entrepreneurship is a very strong focus at QUT, and I will go into a lot more detail about that. But just be aware that if you're really interested in entrepreneurship and innovation, you may not know anything about it, but you might be interested. You've got the option of taking a minor as part of your degree at the undergraduate level, but it's also a very good opportunity to go along to their sessions where you learn about what is a startup, how do you start with an idea, what do you need to do next, and I'll talk about that in a little bit more detail in a moment. These are just some of the companies that our students are doing work integrated learning internships and projects with throughout the year, but that's a very short list. It's a very long list of those opportunities that exist for you. Now, of course, we'll be talking about the academic side of things, but the student life is very important for any student coming across from Thailand to QUT. And we have a very, very strong club and society network at QUT. There are nationality clubs, there are sporting clubs, there are those that are associated with a certain interest, say, now I'm trying to, esports, perhaps it might be something that you might be interested in. At the faculty, we have clubs and societies that are related to the majors that you might be studying. So that's something that we really encourage students to sign up for, because it gives them a whole opportunity to meet other students, but also network with industry in a related area. The International Student Services team put on a lot of different events throughout the semester, including weekend trips where you go with other international students to find out and discover some of the tourism in Queensland. At the moment, of course, that's a little bit difficult, but when things do return to the new normal, that will start again. And on both campuses, we have very extensive fitness and sporting facilities, whether that be gym, the 50-metre swimming pools, or the tennis courts, or our FIFA grade level football field at our Kelvin Grove campus, right near the QUT College, which Jason will be able to look at outside of his window. Now, in terms of student support, I think this is really important. We give students a pre-departure briefing. I know that IDP would do something similar. We pick you up from the airport for free. So once you've arrived off your flight from Thailand to Brisbane, we pick you up and we take you to your residence or your hotel or your homestay family, depending on what you've organised. We have on-campus facilities that give you both mental, physical, and I suppose doctors and things like that, but also your academic support. And we also give you a lot of assistance with giving you advice on how to write your resume, how to apply for jobs in Brisbane and in Australia, those types of things that might be a little bit different from home, to make sure that you know how we approach it in Australia. And of course, we have that dedicated service for our international students on both campuses, so that you can go in no matter what problem you have and find help from our international team there. Now, this is one of the most important things, accommodation. We get a lot of questions about where am I going to live when I come to Australia. And accommodation is one of those things that students like to organise prior to arrival. There are 4 main types of accommodation that we recommend to students. The first one being the purpose-built student accommodation. And these are really like residential halls. They are not located on QUT campus. They are owned by a private company, but they are set up very similar to a residential hall. You have your own room, you share the kitchen and the bathroom with other students, and there are lots of different opportunities to connect with other students via barbecues, learning how to cook workshops, and various activities on your floor. We also have private rentals. Private rentals are where you are staying in another house or apartment with potentially other students. This one, we would recommend that you get to Australia and to Brisbane first, so that you can see the room before you sign up for that room. And then we also have homestay, so living with an Australian family, and we make sure that we match you as closely as possible. We ask if you would like small children, or if you don't mind animals, etc., to match you with the most appropriate family.
And to give you a bit of an idea about what's included, the approximate costs, and some of the locations, here is a map of the Brisbane, but also a list down the side of the approximate cost per week. Now, this is in Australian dollars. And you can see here the purpose-built student accommodation that is located really close to both campuses. So this is our Gardens Point campus just here, and these are the locations of those, and then of course across here at Kelvin Grove. So they may seem a little bit more expensive, but the convenience of being located right on campus or next to campus is really important too. So cost of living, we have a slide here. Just to kind of think about how much it's going to cost to live in Brisbane, we suggest that it will cost around 420 to 440 Australian dollars per week to live in Brisbane. Okay, sorry, I just became muted there for a second. So back to this. So we've already gone through the different areas that you can study at QUT. I'm just going to just do a quick housekeeping. If anyone can just put their microphones on mute, that would be fantastic. So these are the areas that you can do a degree at QUT in: business, creative industries, education, health, law and justice, science and engineering, and then of course the pathway programs, including the English pathways. But something that is increasing in popularity are your double degrees. You will find that a lot of Australian students are interested in doing a double, but we find that our international students have an increasing interest in this. And this is where you do 2 degrees in a shortened amount of time. So it's still longer than the duration of 1 degree, but you get 2 degrees. So for instance, the first one there, Bachelor of Business, Bachelor of Creative Industries in 4 years. It means that you don't do very many electives. You have to do all of your business units and all of your creative units across that 4-year 8-semester program. So please definitely reach out to us if you are interested in combining 2 of your interest areas across 2 degrees. So just a little bit of information around scholarships. We have the English language concessions that Jason is going to talk about, also about the Pathway Scholarship. I'll go into a little bit more detail about the International Merit Scholarship and our exciting new promotion for Thai students, the English Language Refund Scheme, where you basically get free English for up to 25 weeks. But one that I just wanted to mention at the moment is the Postgraduate Research Award. So if you are looking to do a Master of Philosophy or a PhD at QUT, please definitely reach out to the IDP team, because we have specific scholarships for students who are doing research. And at the moment, the annual scholarship round will close in September, October. So you need to get your application in quickly so that it can be assessed as part of that scholarship round. These are some of the key research areas that QUT focuses on. So I would encourage you to explore that further with us after today if you are interested in research. Now, without further ado, I am going to pass across to my colleague Jason, who will be able to go through QUT College and the pathways. Apologies again that Kitty One hasn't been able to have her microphone working, but I'll pass it across to Jason. Thanks, Kitty One, and then I'll come back to talk more about business in a moment. Thank you, Katie. Hello, everybody. My name is Jason Leggett. As Kitty One mentioned at the outset, I am the Business Development Manager for the QUT College. For some of you that know the college, you might know that as of a week ago, we were called QUT International College. We are now no longer the QUT International College. We are QUT College. And as you can imagine, that means that we are also now accepting domestic Australian students into the college to undertake certain programs. So allow me to just share my screen with you, and we will proceed and continue with the presentation. Okay. I can just get this running. There we go. Okay. It's a bit slow. There we go. All right. Hopefully everyone can see that.
So the college currently offers all of these English language and academic pathway programs. Before I go into a bit more detail about some of these programs, let me just start by saying that the college is owned and operated by QUT. Okay, so it's part of the university. This is quite different. Most Thai students, when they come to study in Australia, will generally need to do some English language preparation, and some may need to do some academic preparation to get into the course that you want to study, or to study at the university of your choice. You'll need to do some preparation, typically English language preparation. This can be done at many different types of colleges and at many different types of universities. But it's important to note that with QUT College, because we are owned and operated by the university, it means that you are a university student when you come to study your English language first. And that's quite different to a lot of privately owned or privately managed colleges, where you belong to that college and then you have to move to the university, which is a totally separate process. You don't have to worry about that at QUT. We can make you a packaged offer for your English. If you need an academic pathway, that academic pathway followed by your degree program, and it'll all be packaged together. It'll all be seamless. You'll get one university ID card from the day that you start, and you'll keep that for the entire journey. So there are lots of advantages in coming to study your English or your pathway at a college that is directly affiliated with the university. There are many advantages. Okay, let me start by saying now English language programs. So we offer two types of English language programs, and I'll talk a bit more detail about that in a minute, depending on your level. So nearly all of the QUT degree programs have an IELTS requirement of 6.5, right? Typically, most Thai students struggle to get IELTS 6.5, so they'll come through an English language pathway. And most typically will be the English for academic purposes, the EAP pathway. However, if your English is lower than 5.5, so you try to do an IELTS test, you score 5.5 or lower, you will have to come through the general English pathway first. So you'll do some general English, then you'll move to EAP, and then you can move into your degree program or your academic pathway program. If you are a school leaver, so if you're looking to do an undergraduate or bachelor degree and you need an academic pathway, then QUT offers these three programs: Foundation, Diploma, or UCTP, which stands for University Certificate in Tertiary Preparation. If you have already done a bachelor degree and you're now looking to do a master's, then we have also two pathways that might be appropriate for you if your English is not good enough to get straight into the master's program. Typically, the one that most students choose to do is what we call a graduate certificate in communication. And I will talk a bit more about that in a second as well. But let's get started on the English. So, general English is the best way for students to improve their English for university or for work, or just for everyday life. Okay, so or if you want to go into a university program, as I said earlier, but your IELTS score is 5.5, which is not high enough to get into your pathway or your degree program, but is high enough to get into EAP. If it's lower than 5.5, so than 5.5, I should say, then you go directly into general English. Now, the general English program has been constructed and changed over the last 12 months to make it more flexible for students. So we have 9 start dates per year, and we have 5 different levels that students can join at. Most importantly, though, is how we structure the class. So classes are now held either in the morning or in the afternoon. So if you're a general English student and you come and study with us, you will study only in the morning or only in the afternoon, which means that the other half of your day is free and is available for you to get part-time employment if you're looking for that, or to explore Brisbane or explore Queensland. You can do that as well.
There are 25 hours of 20 hours of face-to-face contact class and 5 hours of independent learning each week. On average, there is about 15 students per class, which means that you get lots of personalized attention from your teachers. And of course, the tuition fee is all inclusive. So that means there's no additional costs for textbooks or study materials or anything else. And as you can see from the top right-hand corner there, the tuition fee currently is $275 per week. Now that is very, very cheap, all right, for a university English language program. $275 per week, that's not a discount, it's not a concession, it's not a special, that is our going price. And that price will be available until the end of 2021. Okay, so if you want to study general English, it's a really good option for you. I'll move on to EAP, English for Academic Purposes. So this course is probably the most common course that most of our Thai students will take. There are different options that you can take here depending on what your IELTS score is. So as you can see, EAP 1, this is the basic version of EAP. If you scored an IELTS of 5 with a 5 in your reading and writing subbands, then you would go into our 15-week EAP 1 program. If you scored 5.5 in your IELTS test with reading and writing of 5 and speaking and listening at 4.5, then you could enter the 10-week EAP program. So typically, I'm giving you an example here, if you wanted to do a Master of Business, as we know lots of Thai students want to study a Master of Business, then the pathway for you would be starting, and you had an IELTS, if you wanted to do Master of Business and you had an IELTS of 5, then you would commence with the 15-week EAP 1 program, and then after you completed that, you would progress to the EAP 2 program, okay? And then you would go for entry into your degree. So at the end of EAP 2, it's expected that you would have an IELTS of 6.5. Now, it depends on, every student is different and every student's progress is different. And so you can't always compare your progress compared to other students because we all learn English in different ways. All right. The most important thing here, though, is that there are lots of exit points out of the EAP program depending on your specific circumstances and depending on how quickly you learn English. So if you start with EAP 1, to progress to EAP 2, you must score at least 50% in EAP 1. Okay, then to progress into EAP 2. If you did not score 50%, then you would have to either repeat EAP 1 or you could look at doing one of the other academic pathways. So for example, if you had set an IELTS of 5.5, you could then head into and you wanted to do an undergraduate program, so an undergraduate degree, you could then go into our diploma program, which is an academic pathway. So you start in the English program and then you move to the academic pathway program as an option. All right, you could repeat EAP or you could go into EAP, into the diploma program. Now, I realize that this is quite complicated. The good thing is that you don't necessarily need to know about this. We're publishing it for you to look at if you want, but our admissions team at QUT, once they receive your IELTS test result and they receive your academic qualifications, so we've seen what you've previously studied, we will make you an offer for the best package that we can. And that package will give you the most English experience that you need in order to progress, but it will also, we're not going to give you any more English or any more duration of English than what you need. So we'll set you up for a package that is tailored or customized exactly to what you need to study. EAP 3, typically we don't get many Thai students looking to do EAP 3 because it is for courses that have an IELTS 7 requirement, as you can see from the bottom there. So that's some health degrees, some education degrees, but for most popular courses like business, engineering, IT, creative industries,
they all have an IELTS requirement of 6.5. So this English EAP pathway is perfect for that. So just a little bit more detail here, as I showed you before. If you come in and do EAP 1, if you pass EAP 1 with 50%, you can go into the diploma program and then straight into the second year of your bachelor's degree. Or alternatively, if you didn't want to do a diploma, so if you were looking at a postgraduate pathway, a master's, you would do EAP 1, then EAP 2, and then you would progress to your master's, providing that you passed EAP. Exactly what I've just said. All right, so similar to general English, the EAP program is structured in such a way that students will study either in the morning or afternoon, so you still have that flexibility to have time off. The contact hours are the same, 20 hours of face-to-face and 5 hours of independent learning. The class sizes are very similar. And of course, the start dates, with the new EAP program now that we've just commenced this year, we have 6 start dates each year because there is EAP standard and EAP extended, the 10-week or the 15-week program, depending on how much English you require. It's important to note that when we're teaching EAP, we separate our undergraduate and our postgraduate students, because our postgraduate students are typically a little bit more mature, and the topics of discussion in the class tend to be different. So we separate those students out. All of our EAP teachers have postgraduate qualifications in teaching English as a second language. Some even have PhDs in this area. Also, I should say that the last dot point there, the assessment. So the good thing with our assessment in either GE or EAP is that it's not spread, it is spread over a number of different types of assessable criteria. So your assessment is not just based on one final end of program exam, which could either be make or break. No, we give you much more flexibility in terms of bringing your assessment up over a range of different types of assessment. So we have a mid-program exam, we have an assignment, and we have a final exam, as well as some independent learning, what we call guided independent learning, where you will be assessed in front of your teacher. So I mentioned before about the tuition fee for general English, $275 a week. The tuition fee for EAP currently sits at $450 per week because it is a premium English language program. It is quite different to general English in terms of the way it's taught. It is for university entrance, so that's why it's a premium program. However, for Thai students, we are offering Thai students a 25% concession on the tuition fee. So that means we will reduce your tuition fee by 25%, which takes the price down to around about just under $350 per week, or just around $350 per week. So that's really good news. If you're a Thai student, you automatically get that concession. You don't have to apply for it. When you apply for your study package, which IDP will help you with, when you receive the offer letter from QUT, you will automatically be given the concession for EAP. So there's no need for an application. So that's a quick summary. So there's the price. So normally EAP would be $450 a week. With the scholarship price, it decreases to $337.50. Right, so now I'd like to quickly talk to you about our diploma pathways. So as I said earlier, these are for students that are pursuing undergraduate or bachelor degree studies. So we have 5 different diploma programs, as you can see there, and these 5 programs will articulate or offer pathways into 15 of QUT's most popular bachelor degrees. All right, and so for business, we have a Bachelor of Business, but it has many majors. For health science, we have a number of different courses in there. So we have nursing, we have public health. For engineering, we have a number of different types of engineering programs.
mechanical, electrical, civil, etc., the diploma pathway articulates directly into all of them. Same with information technology and same for creative industries. So when I say it articulates, what does that look like? So basically, if I just make a bit of room here. So the Diploma of Business, the Creative Industries, Engineering, IT, Health and Health Science major, all articulate in, sorry, let me start that again. For Business, Creative Industries, Engineering and IT, it articulates into the second year of the bachelor degree. So you start your diploma, which is essentially the first year of your bachelor's degree, but instead of studying it with the faculty, you study it with the college. It's exactly the same content, the same academic content. The differences are that in that first year, we will give you some additional support it's a bit more difficult for the faculty to provide. We can provide additional support because our class sizes are smaller. All right, so the first year of a business degree, for example, you will potentially be in a lecture with a couple of hundred students easily. All right, depending on what major you're doing, but easily a couple of hundred students. In the diploma program, the class sizes are typically around 30 students. So you get a lot more support. We call it a more nurturing environment to start your academic journey. All right, and it's particularly useful for students from Thailand because the school system that you have there is quite different to the school system in Australia, which means that when you progress to university, if you've come directly from the school system in Thailand, you can struggle a little bit. It takes you a little while to get used to the learning style at Australian universities. And that means your performance in that first year might not be as good. But if you start in the diploma program, because of that more nurturing environment, your chances of academic success are a lot better. All right. So for those 4 diplomas, you get exactly 1 year. So you go straight in, you complete the diploma, you successfully pass it, and you go straight into the second year of your bachelor degree. So you're not wasting any time at all. If you want to do a course in behavioural science or psychology, public health, human services or social work, the amount of credit that you get for the diploma is less because those courses are structured somewhat differently. If you want to do a Bachelor of Nursing, you don't go straight into the second year, but you almost get a full year of credit from the Diploma in Health Science Nursing major. You get 7 units of credit. A typical year of study at a university in Australia, and certainly at QUT, is 8 units. So you'll get 7 units of credit for that. So that's the pathway for undergraduate. Some more reasons why you should study the diploma. Well, as we said, you can get a 1 year of advanced standing. You have a guaranteed pathway into your degree program after you complete your diploma. You don't have to do any more placement tests. You don't have to take any more IELTS tests. As long as you pass all the subjects in your diploma, you will go directly into the second year of your degree program. Smaller class sizes, more interaction with your teacher, study discipline units and content taken from the degree programs. That's right, the first year of the business course is exactly the same as the business diploma. So you're studying exactly the same subjects as students that are in the degree, you're just doing it in a slightly different way. I should also point out that the tuition fee for the diploma is cheaper than the first year of the bachelor's degree. And there's a number of reasons for that, but it's it makes it an obvious choice for you if you are looking for an undergraduate degree program and you're a bit concerned about being successful in that first year and not being able to cope with the Australian university teaching style, then the diploma option is good for that perspective. It'll help you save money, and as you can see there from that third dot point, it can be completed in 8 months. So you're also not going to be studying for the full 12 months, which means you can save money on living costs as well. We have a number of flexible start dates. In fact, the diploma program has 3 intakes. So it means you can start in February, July or October.
Now, for those students who do want to take, who do want to do a diploma or a foundation, we don't get too many Thai students looking to do foundation, but predominantly it's diploma. Then we are also offering a 25% reduction of the tuition fee for the first semester of the diploma or the foundation program. So if you've got your mobile phone with you, quickly take a scan of that QR code, and that will take you to the scholarships webpage, which has information about the diploma scholarships. So do that now before I change the slide. If not, we can always send it to you later. Right, now it's really important to mention this because, you know, obviously with the borders currently being closed and with students unable to travel to Australia to attend class, we also are very conscious of the fact that we don't want you to sit and waste your time. So all of the college programs, as are many, many of the university programs at QUT, are all available online. So what we're encouraging students to do is don't necessarily wait until next year for the borders to reopen for you to commence or to start your international education. You can start now, and particularly if you have to study English first, you can start by studying your English online with QUT College, and then complete that at the end of the year, and then with a bit of luck, some of the borders, or hopefully certainly the border between Thailand and Queensland, will be opened in early next year, and you'll be able to come on campus to finish your course. So it's a really good option, and we're encouraging students, particularly if you're looking at starting your English this year, start it online with us, and then come to QUT in Brisbane or Queensland next year and continue with your education. We've adapted to the online teaching model very, very well. So as you can see there, your experience is actually it's not very different to the actual in-class version of the course. You have the ability to communicate online and ask questions with your teachers. You have the ability to work on projects with your classmates. You get your own online space. We use a program called Blackboard Collaborate Ultra, which is a learning platform which we use, all students use even for face-to-face classes, but we are now using the same platform for online classes. And it's a very interactive platform that enables students to have exactly the same experience as they would have if they were actually in the classroom learning. So yes, that's a very good option. Now, I would, if you are serious in starting your studies soon, I would encourage you to look at starting your EAP in October this year. Do it online with us, and then with a bit of luck, your classes will start face-to-face on campus in 2021, and you can come and do your business degree or your IT degree or engineering degree then. That's it for my part of the presentation. I'll hand back over to Katie now, and she can talk to you about the business school, tell you about a fantastic program we've got, which we call the English Language Refund Scheme, and we will come back to you at the end of that presentation if you have any questions. Thank you very much. Thanks so much, Jason. I really appreciate it. So you already know me now, seeing that I did the front section. But before I start to talk about the business school, I want to just draw your attention to the two scholarships that we offer students. So first of all is the International Merit Scholarship. And this is for high academic achievers who are coming to QUT to do their degree. And it guarantees students a 25% reduction of their tuition fee. Now, the score to get the scholarship is quite high, but as long as you have that score, you will be given the scholarship. There's no separate application. There's unlimited numbers of scholarships. So as long as you are eligible, you will receive the scholarship for the full duration of your degree, as long as you maintain a GPA of 5.5 after your first year. I have just put a link in here to direct you to the eligibility requirements, and we'll make sure that a copy of these slides do come around to everybody, and I'll also put that link into the chat box once we open it up for Q&A in a moment.
Now, I suppose the really exciting thing is free English. So what we have started doing for students who are coming from the ASEAN region, and of course that includes Thailand, is that we are giving students a refund of their English if they then progress into a bachelor or a master's of business of at least 3 semesters. And that does cover our bachelor of business and our masters of business. So that allows you to study as much of your English for academic purposes as you require before starting your bachelor or your masters of business. And then once you have successfully progressed into your degree, you will have your English tuition refunded into your student account over the first 3 semesters of your degree. So really you are paying upfront, but then it's refunded to you once you start your business degree. There is no application required. If you are doing English and then doing a business degree, we will make sure that as soon as you have started at the business school, we will start a refund of your tuition back into your student account. I've put a QR code there, so please just feel free to take a screenshot of that, and that will take you to the website that will provide more details. But really the main point is, if you're looking to do English before your business degree, then make sure you take up this opportunity. It is running until the last intake of EAP in 2022. So even if you're thinking about maybe next year, please remember that this opportunity does exist to have your English part given back to you. So I'm going to talk a little bit about the degrees. I won't go into a lot of information because I am going to show you how you can find out a lot more on our website. But this gives you a good idea of the Bachelor of Business, the Bachelor of Business International, and the Bachelor of Property Economics are our undergraduate degrees at the QUT Business School. The one that I'm going to talk to you today is the Bachelor of Business because that's our most popular degree for students, particularly our Thai students coming in. They would normally go into the Bachelor of Business. So the Bachelor of Business is a 3-year degree, and it starts either in February, July, or in November, depending on when you are actually wanting to study your Bachelor of Business. The Bachelor is very flexible in that it allows you to choose your first major, and I've given you a list of all of the majors that we have just underneath the heading there. And I'm going to show you in a moment an example, but the one benefit about the Bachelor of Business is that if you are wanting to perhaps take another area of study, so you might think, okay, my main bachelor major will be advertising, but I'm really interested in international business. You are actually able to combine the two and do a Bachelor of Business in advertising and international business. So just be aware of that. I've just put the QR code here on the screen, but before I do that, I'm just going to quickly show you the website that you'll be able to go to in order to, sorry, just a moment, in order to get more details about I'm just going to come out of that one for a moment and go back in. Okay, so this is when you type in Bachelor of Business QUT into your Google search. This will come up with all of the different majors. And for the purposes of today, I've just brought out one, International Business. So this is the website that you'll be able to get to. Now, there's a lot of information here just about course start, duration, some of the highlights of the course and the major that you've chosen. So this one's for international business. But where I really want you to go to is down to this explore the course in more detail. And this is going to be the same for every major underneath the Bachelor of Business. And it's going to give you lots of details about professional recognition, some careers that this particular degree is going to send you in the right direction for. It also has details and units, and this is a really important section because it allows you to find out a lot more information about that particular major and the units, subjects that you will be studying. So for instance, I'm just going to drop it down here. You can see that in semester 1, year 1, you will be doing these 4 core business subjects, okay? And you can drop them down even further and get more details. I would highly encourage you, if you are interested in a couple
couple of areas of business to go here, look at the types of units that are on offer for each of them, and that will give you a lot more, I suppose, information to make that decision on what you are studying. Of course, requirements and also fees are located there. So I'll just quickly duck back to the PowerPoint presentation. Perfect. Easy done. There we go. Now, I'll skip to the postgraduate level. So at the postgraduate level, the main degree that most students come into is our Master of Business. Now, if you have a background in business already, you can choose to either take the 1.5-year option or the 2-year option. But of course, we also welcome students without a Bachelor of Business background into our postgraduate degrees. So if you don't have any background in previous studies in the subject area of business, then you are more than welcome to join the Master of Business, but you will just focus in on the 2-year option. Now, the Master of Business is very similar in that the umbrella degree is the Master of Business, but you get to specialise in your chosen area. Underneath here, I have labelled all of the, put in the list all of the different majors that you can choose as part of the Master of Business, and I've also just put up the top the intake, so February, July and November. Now, the Master of Business is just focusing in on that one area. You don't get to do 2 areas. You are just focusing in on that one specialisation. Popular areas for Thai students are definitely our advertising, marketing, but also international business and increasingly HR, human resource management, just to give you a bit of an idea of where our Thai students have been coming in to do our Master of Business. So you can find a lot more information about the degrees and the structure online, but really what I wanted to focus about today was why choose QUT Business and really go into more detail about the types of experiences that you'll get once you're at QUT. And I suppose this slide here really gives you a good summary of why coming to QUT, being a Triple Crown accredited business school is a really important and great decision. That first one about flexible and transdisciplinary teaching approach. And this is where we are focusing our attention on teaching business, but also allowing you to get, I suppose, that flexibility to take subjects outside of the business school also. So if you're doing your Bachelor of Business and you really want to bring in some data analytics or some communication and digital advertising, you are able to take units from outside of the business school. The main focus that we really want to tell you about, though, is the practical experiences that we embed into our degrees. So the Bachelor of Business, for instance, for every student doing that subject, they get 2 capstone units. And capstone units are where you are working directly with an industry partner on a specific project with that industry partner. And you get 1 for your business core subject, but you also get 1 very relevant to your major. So I'll go into more detail about that in a moment. International experiences, of course, that's a little bit difficult in the current environment. But again, when things do return, when borders reopen, we have very, very strong exchange partners, but also things like case competitions. We have a very strong case competition training group, and we guarantee anyone who gets into that group that they will have 1 international case competition experience during their time at QUT. And we also do things like global classrooms. We are connected in with a classroom in the States, in the University of Minnesota, for instance, in international business. We really make sure that once you graduate from QUT and the QUT Business School, that you are ready to start your career. And I do have one of our alumnus ready to talk about that in a moment. And of course, global recognition. So this is where I was talking about the Triple Crown accreditation, and I'm going to go into more detail in a moment. But Triple Crown accreditation basically means that through 3 of the largest business school accrediting bodies, so the AACSB from the United States, EFMD EQUIS from Europe, and also the Association of MBAs have reviewed QUT Business School, and they have said that it is a very high quality and deserves the accreditation recognition. I will go into more detail though in a moment.
But really what we want to do is balance your experience. So we want it to be a mixture of your academic, in your classroom experience. We want it to be developing your professional soft skill and professional networks at QUT with industry. And we also really want to make sure that your personal experiences at QUT outside of the classroom are very positive. And so the way that we try to give you all of these opportunities are across a really wide variety of activities. Now, I know this is a very crowded slide with lots of different dot points, but this is just to show you some of the activities that you would be able to get involved in if you were to come and do your degree at QUT and at the business school. And I'll go through a couple just to explain what they are. The first point there, business advantage modules, are really an opportunity for you to take on some of these modules across the semester. And these are short courses, usually about 2 to 4 hours in duration, and it's going to develop your skill set. All about pitching yourself in an interview, through to developing your LinkedIn profile, being able to negotiate and network more effectively. So they're the types of skills that we're trying to develop because we think that's really important for you as a graduate to be able to succeed in your first job post-graduation. Work placements, student projects I've already been speaking about. Most of our classrooms have someone from industry coming in to guest lecture every semester. Some subjects actually have a weekly person from industry coming to speak. So you really are having that opportunity to hear how things are going in the real world in your classrooms. A lot of our academics are actually teaching but also still working in industry, and so they are able to then bring that experience straight into the classrooms, which I think is really important so that you know how to apply the theory into a practical setting. I've already been speaking about business case competitions and career advice, but something that's really important are the industry networking events. So for instance, our accounting students, they get 2 events every semester that bring the big accounting companies onto campus to be able to present how they are incorporating graduate internships into their programs, but also allow students to be able to network with these representatives and really start to build that network relationship up so that they are able to look at opportunities after they graduate. Student clubs are really important. We have some really exciting ones at QUT Business School. One is the AMBA club, Advertising, Marketing, PR club, and they do a mixture. They do 50% social activities, so where you are getting to know other students and really get to know people in a relaxed setting. Then they do 50% of their activities are focused on having the ability to network with our local companies that have a focus on advertising, marketing and PR. So really getting involved in that student club then gives you access to all of these other opportunities. And I'll move forward through to leadership programs. So of course we want you to come to QUT. We want you to be able to learn as much as you can in the classroom. We want you to have a fantastic student life, but we also want to develop your leadership skills. And so these are some of the extracurricular activities that I would encourage you to get involved in as part of your business or your QUT degree to be able to develop that skill. First of all, the Leadership and Development Program, they have a series of workshops across the semester and you just register for them online, similar to the Business Advantage in that they are developing your leadership skills both in the community capacity, perhaps leading a social club at QUT, or developing your skills to be able to manage a team in a business environment once you've graduated and are starting in the workforce. In the bottom right-hand corner here, I've just given you some examples of some of the Business Advantage seminars that are coming up this semester to give you an idea of what they look like. The College of Excellence is a group of students who are high achievers. It might be high achievers academically, or perhaps they are our elite athletes, but it's just another
I suppose, space to be able to network with other students who are really interested in these types of leadership activities. If you are an International Merit Scholarship recipient that I was talking about earlier, you have automatic access into the College of Excellence. And of course, each year we have our own TEDx conference that you can be part of if you are interested in that. Something that's really exciting about QUT, of course, is our entrepreneurship focus. QUT was recently ranked #1 in Australia for its research in entrepreneurship and innovation. And that's really exciting because that research comes down into the classrooms. So when you are at QUT and at the business school, there is a really strong emphasis on developing your entrepreneurial and innovative skill set. And so you have access to what we call QUT Foundry, and they have a lot of resources available for you, both in terms of having one-on-one mentoring sessions with our entrepreneurs in residence. And this gentleman here, Wesley Hufstadter, is our new entrepreneur this semester and has started many companies, particularly in the cybersecurity space. So being able to have a one-on-one session with him and be able to further your ideas in this space. But it also means that we've been able to start collaborative partnerships with some very, very high-ranking universities around the world. So QUT has recently signed with the MIT Sloan School of Management and being able to bring entrepreneurship into the classroom. So students have the opportunity to do a study tour to Boston, of course, once the borders reopen, and be able to get experience of how they do entrepreneurship at MIT. We also do lots of startup weekends and hackathons, and you can be involved in open pitch nights and things like that. So certainly get involved in entrepreneurship at QUT. Our business students are very much focused on this, so I like to just bring it out. And of course, hopefully, if you are interested and you do actually start a company, these are some of the successful alumni ventures that we've had from QUT entrepreneurship over the last couple of years. They're very specific to Australia, the majority of them, but hopefully you'll get to know a couple of these QUT alumni ventures once you get to Australia and to Brisbane. So finally, just some information about the type of student support that you get at QUT. And I think this really follows on from what Jason was talking about in terms of reaching out early if you need help. So we have lots of activities that focus on your grammar, how to write assignments, being able to feel confident speaking in class presentations and tutorials. Really, these workshops are both facilitated by QUT staff, but also peers. So your fellow students do facilitate these workshops because sometimes it's a lot more effective to learn from other students. The business school has a very strong student support team, and you can see some of our student learning advisors here in the picture, and they're dedicated for business school students. But I'll quickly go across. I was talking a little bit about Triple Crown accreditation, but what I wanted to really focus in here was what it means to you as a student. You will see this everywhere across everything that the business school does, but what it means to you is that you can be reassured that the teaching quality at the business school is very, very high. The research that we are conducting in our key priority areas is very, very high. But it also means that every 5 years, each of these accreditation bodies comes to QUT and retests the business school on everything it does in terms of teaching students and the quality of our education that we provide. Just next week, we are actually having EQUIS come on campus to do that 5-year review. There are only 3 universities in Australia that have Triple Crown accreditation and only 100 in the entire world. So it means that we are in that 1% of business schools. There are around 10,000 business schools internationally that have this Triple Crown accreditation. And for instance, if you're going after graduation to the United States, quite often employers will ask to see that you have had a degree from an AACSB
Business School. So that just shows you how it actually helps you post-graduation. The other thing to note is that the EQUIS EFMD accreditation have now got a jobs platform. So some of the world's largest corporations now advertise their graduation jobs and also internship opportunities via this website called Hired. And you can only access that if you have done your degree at an EQUIS accredited business school. So again, these are the practical applications of that accreditation that I just want to highlight for you. Now, I do know that today we're joined by a staff member of IDP who actually did her degree at QUT Business School. So I might just hand it over to you quickly, Nuparat, to just talk about your experience at QUT very quickly, and then I will hand it back to IDP. Okay, Katie. สวัสดีค่ะน้องๆคะตอนนี้เราจะคุยกับอลัมไนของ QUT นะคะซึ่งตอนนี้น้องนพรัตน์หรือน้องพึ่งนะคะทำงานของ IDP ประจำที่เชียงใหม่น้องจบที่ QUT มาเหมือนกันอย่างแรกที่พี่อยากจะสอบถามน้องพึ่งคือพี่ทราบว่าน้องพึ่งเนี่ยจบคณะมนุษย์เอกภาษาอังกฤษทำไมถึงตัดสินใจที่จะเลือกเรียน Business คะอย่างแรกเลยค่ะสวัสดีค่ะก็พี่ชื่อพี่พึ่งนะคะก็จริงๆแล้วก็จบคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะแล้วก็หลังจากเรียนจบแล้วก็ได้มีโอกาสไปที่บริสเบนออสเตรเลียเลยทันทีนะคะก็หลังจากเรียนจบแล้วก็ก่อนอื่นเลยก็คือต้องบอกก่อนว่าที่เลือกบริสเบนนะคะก็รู้สึกว่าชอบเมืองที่ค่อนข้างสงบแล้วก็อากาศคือไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะก็ใช้เวลาอยู่ที่บริสเบนก่อนที่จะเข้า QUT ประมาณสัก2 ปีกว่าๆนะคะเพื่อเตรียมตัวในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะแม้ว่าจะจบมนุษย์อิงมาแล้วนะคะ แล้วก็เหตุผลที่เลือกเรียนคณะก็คือเรียนคณะบริหารธุรกิจนะคะหรือ Master of International Business จาก QUT ค่ะก็ที่เลือก QUT ต้องบอกกันเลยว่าก็คือเราได้มีโอกาสได้อยู่ที่บริสเบนมาถึง2 ปีก่อนนะคะก็จะได้เห็นมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ก่อนอื่นก็คือได้พักอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยด้วยค่ะซึ่งมหาวิทยาลัย QUT เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับ Botanic Garden ก็คือบรรยากาศจะค่อนข้างสวยมากๆนะคะก็เดี๋ยวพี่ๆเขาอาจจะแชร์รูปให้ดูนะคะที่เลือกบริหารหนึ่งเลยต้องบอกว่าเพราะว่าชอบที่อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจนะคะแล้วก็คิดว่าชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับการต่างประเทศแบบนี้ค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเลือกตัวของ business น่าจะลงตัวที่สุดนะคะก็ตอนที่เรียนก็คือเริ่มต้นจากการที่ต้องเรียนปรับพื้นฐานภาษาก่อนแม้ว่าจะไปปรับภาษามาจากข้างนอกแล้วอะค่ะง่ายๆเลยคือว่าสอบ IELTS ยังไม่มี requirement หรือว่ายังไม่ได้ตามเกณฑ์ก็เลยต้องไปเรียนปรับคอร์ส EAP หรือว่า English Academic of Purpose ที่ทางคุณเจสันได้พูดถึงไปนะคะก็คือได้เรียน EAP 2อะค่ะมานะคะจากนั้นเลยก็เข้าเป็นปริญญาโทนะคะตอนที่เรียนอยู่ที่ QUT ก็มีความสุขมากค่ะก็คือเพื่อนๆเยอะแล้วก็สมัยนั้นก็คือ QUT ดังมากๆในเรื่องของ Business School ค่ะถ้าเด็กที่อยู่ที่ Brisbane จะค่อนข้างรู้อยู่แล้วว่าถ้าในกรณีของ Business School แล้วเด็กส่วนใหญ่จะมี QUT มาเป็น number 1อยู่แล้วค่ะจากนั้นก็ในระหว่างที่เรียนนะคะก็คือ QUT เนี่ยมากับสโลแกนที่ว่า QUT for the real world นะคะก็ real world จริงๆค่ะก็จากตัวพึ่งเองแล้วก็จากตัวเพื่อนๆนะคะที่เรียนอยู่ในรุ่นเดียวกันหรือว่า QUT alumni เนี่ยทุกคนก็จะค่อนข้างประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานหลังจากเรียนจบอะค่ะเนื่องจากว่าในระหว่างที่เรียนที่ QUT นะคะการเรียนการสอนจะค่อนข้าง real world มากๆก็คือจะต้องมีการเรียนแบบมี case study นะคะเข้ามาให้เราศึกษาในระหว่างที่เราเรียนนะคะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆประสบการณ์หนึ่งค่ะแล้วก็จนถึงทุกวันนี้นะคะก็ยังได้สามารถนำการเรียนนะคะในเกือบทุกบทเรียนเลยที่ได้เรียนมาค่ะมาใช้กับชีวิตการทำงานแล้วก็ในชีวิตจริงด้วยค่ะก็แฮปปี้ที่ได้เป็น one of QUT ค่ะ โอ้ถ้าจะตอบทุกคำถามที่พี่ต้องการจะถามน้องพึ่งเลยนะคะเนี่ยยังไม่ได้คำถามที่2ที่3เลยนะคะแต่อีกคำถามเดียวพี่อยากรู้ว่าพี่รู้ว่าที่บริสเบนเนี่ยมันจะมีมหาลัยหลายมหาวิทยาลัยที่น้องพึ่งเลือกเรียนนะคะแล้วก็มีพวก top ranking มหาลัยที่บริสเบนเหมือนกันพี่อยากรู้ว่าอะไรข้อมูลส่วนไหนที่ทำให้เราตัดสินใจเลือก
เลือกที่จะเลือกเรียนที่ QUT มากกว่าอีกมหาลัยหนึ่งก็ก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะตัดสินใจเลือก QUT อะค่ะก็ได้ทำการศึกษาหรือว่าทำการบ้านมาแล้วประมาณนึงด้วยนะคะก็ได้มีการรีเสิร์ชด้วยตัวเองนะคะจากตามเว็บไซต์นะคะแล้วก็หนึ่งเลยเคยได้มีโอกาสไปที่มหาวิทยาลัยเองด้วยนะคะไปคุยกับเจ้าหน้าที่อะค่ะว่าเกี่ยวกับหลักสูตรอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าถ้าบังเอิญได้อยู่ตรงนั้นแล้วก็คือจะค่อนข้างรู้อยู่แล้วว่า business school ของ QUT อะค่ะจะค่อนข้างแตกต่างจากที่อื่นนะคะด้วยหนึ่งเลยจากคำสโลแกนที่พูดไปเมื่อกี้คือ real world อะค่ะการเรียนก็คือจะค่อนข้างมีการใช้ case study จริงๆนะคะหรือว่าเป็นเกี่ยวกับธุรกิจจริงๆที่มันมาเป็นเอามาเป็น role play อะค่ะมาให้นักเรียนได้ศึกษาด้วยนะคะแล้วก็ชอบในเรื่องของ facility ต่างๆของมหาวิทยาลัยค่ะต้องบอกกันเลยว่ามหาวิทยาลัย QUT มี library นะคะห้องสมุดที่ค่อนข้างแทบจะเป็น the best library ของที่ในบริสเบนเลยอันนี้ต้องยกให้จริงๆค่ะตัวเพิ่งเองก็ได้มีโอกาสนะคะได้ใช้ห้องสมุดอยู่บ่อยๆแล้วก็ห้องสมุดของที่ QUT ก็คือเปิด24ชั่วโมงด้วยนะคะอีกอันนึงที่จะตัดสินใจเลือก QUT ก็คือจะดูในเรื่องของพวก student support หรือว่า student service ต่างๆอะค่ะก็ได้รู้มาว่าสมมุติว่าในกรณีที่เราไม่พร้อมเรื่องของภาษาอังกฤษหรือว่าระหว่างที่เราต้องทำ assignment ต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจในเรื่องของภาษาอังกฤษเราจะดีไหมแกรมมาที่เราใช้ทำในพวกของ assignment หรือรายงานต่างๆเนี่ยดีหรือเปล่าทาง QUT อะค่ะเขาจะมีในส่วนของ international service หรือว่าเป็นแบบ proof reading อะค่ะหรือ proof writing ให้กับเราอะค่ะซึ่งเราก็ต้องแบบไป make appointment กับเขาแล้วเขาก็จะช่วยตรวจช่วยดูว่าตัวงานของเราเนี่ยดีหรือเปล่าก็คือได้ทราบมาว่าเขามีหนึ่งตรงนั้นด้วยก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเราได้ในการที่เราจะได้มั่นใจในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษในการทำรายงานค่ะอันนี้อันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งเลยที่ชอบมากๆที่ต้องเลือก QUT เนื่องจากว่า QUT อะค่ะที่บอกคือมี2แคมปัสใช่ไหมคะก็จะมีที่ Kelvin Grove กับ Garden Point จริงๆด้วยความที่หอพักอะค่ะอยู่แบบตรงข้ามกับ Botanic Garden ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับแคมปัส Garden Point มากๆนะคะก็สะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางค่ะก็ใช้เวลาเดินไปเรียนแค่ประมาณไม่ถึง10นาทีก็คือเดินข้าม Botanic Garden ไปแล้วอะค่ะก็ถึงมหาวิทยาลัยแล้วก็เลยตัดสินใจง่ายเลยว่า1การเดินทางสะดวกนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของ business school มากๆแล้วก็ในเรื่องของ student support ด้วยอะค่ะก็เลยตัดสินใจเลือกแล้วก็ถือว่าแตกต่างจากมหาวิทยาลัยอื่นด้วยค่ะโอ้น้องเพิ่งให้ข้อมูลแบบว่าค่อนข้างเคลียร์และชัดเจนมากนะคะ Do you have any question, Katie? I think that's fantastic. Thanks so much. I could hear you continue to say the university for the real world, so thank you. Yeah, I really love this book, and I always say this with my friends as well. ทีนี้เดี๋ยวพี่มีlast question ที่เพิ่งได้จบมหาลัยที่ไทยเนี่ยไม่ใช่ด้านวิเศษเลยกับการที่เลือกเรียนวิเศษมันทำให้เพิ่งรู้แบบเหมือนกับแบบว่าความยากง่ายมันเป็นยังไงเพราะพี่เองก็จบมนุษย์อิงแต่ทีนี้พอถ้าพี่เปลี่ยนไปเรียนวิเศษเพราะพี่ไม่ชอบแมทอย่างแรกเลยมันมีปัญหาไหมคะมีปัญหามากค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราเรียนมนุษย์ภาษาอังกฤษมาในสมัยของเพิ่งคือมนุษย์ภาษาอังกฤษไม่มีเรียนเลขเลยนะคะก็คือถือว่าความรู้เรื่องเลขของเลขของเพิ่งเนี่ยค่อนข้างศูนย์ค่อนข้างไม่แม่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หนึ่งเลยก็ตอนที่จะเลือกเรียน international business เนี่ยถือว่าค่อนข้างคิดหนักเหมือนกันเพราะว่าเห็นในส่วนของวิชาที่ว่าหนึ่งเลยต้องเรียน managerial finance อย่างเงี้ยค่ะหรือมี accounting เข้ามามี economic เข้ามาก็คิดหนักเหมือนกันว่าเราจะเรียนดีไหมหรือว่าเราจะไปเลือกสาขาอื่นดีแต่ก็คิดว่าก็มันก็ challenge ดีเพราะว่าหลายวิชาที่เรียนนะคะด้วยความที่คณะมันชื่อว่า international business ก็เราจะได้เรียนอะไรที่มันค่อนข้าง global นิดนึงค่ะคือรู้ทุกอย่างของในคณะ business เลย marketing เราก็ได้เรียนนะคะก็จะมีเรียนแบบ international marketing เนี่ยค่ะหรือว่า marketing management ตรงนี้ก็ถือว่ามันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งสำหรับที่เราไม่ได้มีพื้นฐานในส่วนของบริหารมาค่ะแต่ว่าทางอาจารย์นะคะก็จะมีการซัพพอร์ตเหมือนกันนะคะในส่วนที่ว่าถ้าสมมติเวลาที่เราเรียนแล้วเราเข้าคลาสเลคเชอร์แล้วนอกจากคลาสเลคเชอร์แล้วเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของ tutorial class ด้วยเหมือนกันก็ถือว่าตรงนี้ค่ะเป็นส่วนช่วยให้ความที่เรารู้สึกว่ายากเนี่ยมันง่ายขึ้นค่ะเพราะว่าเราสามารถที่จะปรึกษาอาจารย์ได้ในส่วนที่เราไม่เข้าใจอะค่ะก็ถือว่าถ้าน้องๆจบมาไม่ตรงสายก็ไม่ต้องห่วงนะคะก็นอกจาก
ทางมหาวิทยาลัยเองเขามีในส่วนของ student support นะคะในส่วนของอาจารย์ก็สามารถช่วยเหลือนักเรียนได้ตลอดทุกครั้งที่ถ้าเรามีคำถามค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะน้องพึ่งวันนี้น่าจะให้ข้อมูลที่ชัดเจนสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่ได้จบ business แต่สนใจที่จะเรียน business นะคะเรียนได้ค่ะใช่ QUT ก็น่าจะเป็นออปชันหนึ่งเพราะว่า student support ของเขาค่อนข้างดีไม่ว่าจะ facility หรือแม้กระทั่งอาจารย์นะคะการเข้าหาอาจารย์ก็จะค่อนข้างง่ายกว่านะคะโอเคต้องขอบคุณน้องพึ่งมากนะคะขอบคุณมากค่ะ Thank you Katie Thank you for that. Well, my final piece of information that I wanted to give the audience before I send it back to Vivi is just to give you an update on what QUT is doing now at the moment with COVID-19. So Jason has already mentioned that they will be teaching everything online for second semester from July onwards, and the same thing is at the business school. So all of the business school's subjects will be online for semester 2. If you start online, you can finish online. Of course, if the borders open at any point, you can come to Brisbane and start being on campus. Now, Australian students located here in Australia and international students located here in Brisbane will start to have some tutorials on campus this semester, but large lectures will not be going ahead this semester. They will all be online. So all subjects are online at least for next semester, July through till November. And the summer intake, we have a summer semester that starts in November. We're just waiting to see what happens in the next couple of months before we confirm if all of our subjects will be offered online also. We have adapted very well over the last couple of months for online studies, and like the QUT College, it's a really big mixture across Zoom activities like this through to utilising Blackboard Collaborate Ultra, and a lot of subjects actually do quite a lot of listening to recorded lectures and then using the lecture to be able to discuss the topic or have our industry partner do a guest lecture. So there's still that industry connection, even though it's online. It's almost a little bit easier because we can have more industry coming into the online format. Something that I really want to also make sure you know is that all of the support services that you would get on campus is available online. So you will still be able to network with your class, your other class students in the breakout rooms. You'll still be able to attend all of the events that are normally organised on campus. An online version is happening. So just be aware that you won't be alone if you do start studying online. There is a lot of support still available in the online format. So I'm going to pass it across to Vivi to talk about IDP, but I will come back to the question in the chat box once we get to the Q&A section. Thank you, Katie. Okay. เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สกรีนนะคะเชิญค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกครั้งนะคะก่อนอื่นพี่ก็อยากจะพูดถึงว่าคือจริงๆก็ทุกคนก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าในประเทศไทยเองเนี่ยก็จะมีเอเจนต์หลายเอเจนต์มากๆนะคะแต่สิ่งที่พี่จะพูดต่อไปเนี่ยทำไมต้องไปเรียนต่อประเทศออสเตรเลียกับ IDP นะคะอย่างแรก IDP เนี่ยจะเป็นผู้มหาวิทยาลัยในประเทศออสเตรเลียจะเป็นคนถือหุ้นนะคะแล้วก็อย่างที่2 IDP จะมี5สาขาประจำเมืองหลักในประเทศออสเตรเลียนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิร์ธบริสเบนเมลเบิร์นซิดนีย์หรือแอดิเลดนะคะนอกจากนี้ IDP ยังส่งนักเรียนไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียเนี่ยมากกว่า 500,000 คนทั่วโลกนะคะฉะนั้นก็จะเห็นว่า IDP นี่เป็นองค์กรด้านการศึกษาต่อประเทศออสเตรเลียที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะคะนอกจากนี้เองเนี่ยทาง IDP ยังได้รับความไว้วางใจจากนักศึกษาทั่วโลกเพราะว่า IDP เปิดบริการมามากกว่า50ปีแล้วนะคะฉะนั้นความน่าเชื่อถือนะคะของเรามีเกิน100แน่นอนนะคะนอกจากนี้เอง IDP ยังเป็นผู้นำด้านการเรียนต่อที่มีสาขามากที่สุดในโลกเพราะว่าเรามีสาขามากกว่า30ประเทศแต่มีถึง120สาขาใน30
กว่าประเทศที่เรามีทั้งหมดนะคะอันนี้ก็จะทำให้น้องเห็นว่า IDP มีความน่าเชื่อถือเพราะว่าเราจะไม่หลอกนักเรียนแน่นอนแม้กระทั่งในของประเทศไทยเองใน IDP ในประเทศไทยเองก็เปิดมา20 กว่าปีแล้วนะคะถ้า50 ปีเนี่ยจะเปิด Head Office อยู่ที่ออสเตรเลียนะคะสไลด์ต่อไปเลยค่ะน้องจีนนะคะขั้นตอนนะคะของการที่จะไปเรียนต่อประเทศออสเตรเลียเนี่ยไม่ยากเลยอย่างแรกถ้านักเรียนไม่รู้ว่าจะติดต่อกับ IDP ยังไงเราก็เดี๋ยวสไลด์สุดท้ายนะคะเราจะมีช่องทางการติดต่อแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆติดต่อผ่านออนไลน์เขาจะมีแบบฟอร์มนะคะออนไลน์กรอกก่อนรายละเอียดส่วนตัวนะคะนิดหน่อยชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรที่ทาง IDP เจ้าหน้าที่ของ IDP จะสามารถติดต่อกลับไปได้นะคะหลังจากนั้นพอพวกพี่ได้รับฟอร์มมานะคะเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญของพี่ก็จะทางติดต่อไปที่น้องๆนะคะว่าคุยกันว่าอยากเรียนสถาบันไหนอยากเรียนคอร์สอะไรบัดเจ็ตเท่าไหร่นะคะจนเราสรุปกันได้ว่าน้องมีบัดเจ็ตเท่านี้อยากเรียนอันนี้จนเราได้เลือกในสถาบันที่เราต้องการโดนใจทั้งของเราทั้งของคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าไม่เกินบัดเจ็ตหลังจากนั้นก็ทำการยื่นใบสมัครของ IDP เนี่ยเราจะเป็นการบริการฟรีทุกขั้นตอนนะคะเราจะไม่มีการมัดจำเงินหรือว่าเก็บเงินจากน้องๆใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะหลังจากยื่นใบสมัครแล้วเราก็จะรอใบตอบรับพอได้ใบตอบรับแล้วเนี่ยทาง IDP จะไม่ให้น้องๆเนี่ยนะคะจ่ายเงินให้ทางเรานะคะพอได้ใบตอบรับจากสถาบันปุ๊บเวลาชำระเงินค่าเล่าเรียนก็จะโอนตรงไปที่ออสเตรเลียเลยนะคะแล้วนี้บริการของ IDP ทำอะไรให้เราบ้างอย่างที่5ก็คือช่วยดำเนินการขอวีซ่าให้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีบริการช่วยจัดหาที่พักทำประกันสุขภาพการเปิดบัญชีธนาคารและก็บริการเสริมอื่นๆซึ่งอันนี้ดีเทลพวกนี้เราก็สามารถคุยกันได้เป็นขั้นตอนถัดไปหลังจากที่เรายื่นวีซ่าแล้วก็ได้นะคะอย่างที่7นะคะทุก2 อาทิตย์นะคะทุกๆวันศุกร์เราจะมี P-Departure นะคะเป็นการสัมมนาการเตรียมความพร้อมก่อนการเดินทางไปประเทศออสเตรเลียนะคะซึ่งน้องๆที่เข้ามาฟังเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆที่ได้วีซ่าแล้วก็หมายความว่าพอถ้าเกิดน้องๆมาฟังสัมมนาเนี่ยเราก็จะได้เจอเพื่อนๆคนอื่นเราก็ได้เพื่อนเพิ่มขึ้นเพราะเพื่อนเหล่านี้ก็อาจจะไปเรียนที่ออสเตรเลียเหมือนกันอาจจะเป็นเมืองเดียวกันหรือสถาบันเดียวกันก็จะได้เพื่อนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะแล้วทาง IDP ก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเตรียมตัวว่าเราก็ต้องเตรียมตัวยังไงไปอยู่ที่นู่นทำยังไงนะคะอย่างขั้นตอนสุดท้ายเลยคือจัดกระเป๋านะคะแล้วพอขั้นตอนนี้ก็คือน้องๆก็ไปเตรียมตัวว่าได้วีซ่าอะไรเรียบร้อยแล้วจองตั๋วเครื่องบินอะไรทุกอย่างนะคะก็จะเป็นการสิ้นสุดการบริการของ IDP นะคะ next slide เลยค่ะอันนี้เป็นคำถามนะคะไม่ทราบใครมีคำถามอะไรหรือเปล่าคะนี่เมื่อกี้จีนเห็นมันมีคำถามเยอะพอสมควรเลยเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวน้องกิตติวันถามไปแล้วนี่มีไหมคะมีสงสัยคำถามนี้เดี๋ยวต้องให้คุณเคที่ดีไหมคะเพราะเขาถามเป็นภาษาอังกฤษด้วยKatie, can I leave this question to you from 𝐿𝐮𝐬𝐬 How could we develop and identify the skill as such leadership entrepreneur through online course instead of sharing and discuss during the class? So I think I understand the question. How do we further develop the leadership entrepreneurship section outside of the classroom? Is that correct? I think yes. I think so. So basically, you have your classes, and of course we do embed entrepreneurship and leadership into the classroom. But specifically for students who want to develop their skills in entrepreneurship and leadership, then we have all of these workshops for students to sign up to. They're not compulsory. They're not aligned with their degree. It is extra to their degree, all free of charge, but I'll put in into the chat box some links that you might be able to see. I'm not sure if you'll be able to. Let me see if I can get some website links to see what types of activities we're doing in this space, and then you just sign up to them. So by signing up via our Uni Hub, which is our central events page, you can go along to those workshops throughout the semester and get involved as much as you want to in order to develop those skills.
Katie, might I jump in there as well? Yes, please. Sure. Okay. So to the person who asked that question, I'm just reading the last bit of it. So how do we do it online instead of sharing and discussing ideas during the class? Well, I think what we're doing exactly now is a really good example. Here we have approximately 20 people all online talking and sharing ideas about how to study in Australia or how to study at QUT. So you can see that the level of interaction is actually really high. We're talking to each other, we're discussing ideas, and this is what being an entrepreneur and or an innovator or a leader does. They use think outside the box to provide solutions to problems. So when COVID-19 happened in March, all of the universities had to shift the way they teach from face-to-face to online, and have all done it very, very successfully because we're using exactly the same principles that we would use if we were teaching face-to-face. We're just doing it online. So I think it's very easy to share ideas online, and it's very easy to have these conversations and these discussions. Okay. ครบถ้วนดีไหมคะคุณนิดคะโอเคไหมคะคำตอบมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะแล้วก็อีกหนึ่งคำถามค่ะอยากสอบถามค่าเรียนภาษากับดิโพลมาพอดีดูไม่ทันอันนี้สอบถามกลับไปแล้วเนาะไม่แน่ใจว่าเป็นดิโพลมาด้านไหนเอ่ยด้านไหนคะลองสอบถามกันเข้ามาได้นะคะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะสามารถสอบถามมาได้เลยนะคะตอนนี้เราจะตอบทุกคำถามเลยมีไหมคะสอบถามได้เลยนะคะเมื่อกี้นะคะจากที่ฟังอลัมไนเนาะพี่ปิ๋มพี่พึ่งใช่ไหมคือแบบฟังแล้วรู้สึกว่าแบบ QUT อยากจะไปเรียนเลยใช่อยากยื่นใบสมัครเลยอ่ะเพราะว่าแบบมีเขาเรียกว่าอะไร student ที่แบบ support ถูกต้องไหมคะคือเวลามีปัญหาอะไรเขาก็จะคอยช่วยเหลือนะคะที่สำคัญคือมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรตั้งอยู่ใจกลางเมืองใช่ไหมเดินทางสะดวกเนาะใช่ไหมคะสามารถแบบว่าประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้ด้วยอ่ะคุณทัศน์ตอบกลับมาแล้วนะคะเป็นดิโพลมาทางด้าน business ใช่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจว่าพี่อูสามารถตอบคำถามได้แล้วหรือยังเอ่ยอยู่ไหมคะพี่อูฮัลโหลโอ้ยโทรมาหาพี่ทำไมอ๋อค่ะแล้วก็มีอยากรู้ค่าเรียนติวไปสอบ IELTS นะคะตรงนี้ด้วยสักครู่นะคะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะพี่พึ่งค่ะอันนี้ตอนที่พี่พึ่งเรียนคือพี่พึ่งมีเรียนเป็นตัวคอร์สภาษาอะไรก่อนด้วยไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ยอ๋อใช่ค่ะก็คือก่อนที่จะเข้าเรียนปริญญาโทนะคะพี่ก็ได้ไปเรียนคอร์สEAP นะคะก็เป็นคอร์สปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษอะค่ะอย่างค่ะก็คือเรียนมหาวิทยาลัยเลยนะคะแล้วก็จะใช้เวลาในการเรียนประมาณสัก12 สัปดาห์ค่ะประมาณสัก3 เดือนนะคะแล้วก็ต้องสอบให้ผ่านประมาณ 65% จาก100อะค่ะในการที่จะเข้าไปเรียนในส่วนของปริญญาโทค่ะก็ที่ถามกันมาเรื่องค่าใช้จ่ายมีพี่เขาตอบในแชทแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวตัวสไลด์ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ IDP จะจัดส่งไปให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานด้วยนะคะเพื่อแบบดูราคากันให้ชัดเจนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะส่วนน้องๆคนไหนที่แบบสนใจเหมือนอยากยื่นใบสมัครหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีช่องทางการติดต่อให้อีกทีนึงตอนนี้ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ยมีไหมคะสอบถามกันมาได้เลยนะฮัลโหล มีไหมคะโอเคเดี๋ยวระหว่างที่รอคำถามนะคะเดี๋ยวพี่จีนขอไปที่สไลด์นี้ก่อนแล้วกันนะคะช่องทางการติดต่อของ IDP นะคะระหว่างที่รอคำถามเนาะระหว่างนี้ใครมีคำถามมีขึ้นมาแล้วค่ะมีคณะพยาบาลเข้าปริญญาตรีไหมคะอันนี้พี่คาเซลเลอร์เราสามารถเปิดไมค์ตอบได้เหมือนกันนะคะของ QUT ค่ะพี่พึ่งยังอยู่ไหมเอ่ยฮัลโหลพี่พึ่งตอบมาแล้วค่ะว่ามีค่ะ
เปิดเป็นไมค์แจ้งได้เลยก็ได้ค่ะมีพยาบาลเข้าปริญญาตรีไหมคะมีค่ะพี่อู๋ตอบแล้วพี่อู๋ตอบแล้วมีเพิ่มเติมไหมคะก็ระหว่างที่น้องๆกำลังคิดคำถามอยู่นะคะตอนนี้พี่จีนจะแชร์ตรงช่องทางการติดต่อเนาะของ IDP นะคะมาอีกแล้วค่ะจำกัดอายุไหมครับก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะตอนนี้ที่สนใจแล้วแบบมี QUT เป็นมหาวิทยาลัยในดวงใจแล้วหลังจากที่ฟังข้อมูลมานะคะมีทั้งข้อมูลทุนการศึกษานะคะแล้วถ้าเกิดแบบอยากเน้นสาย business เนี่ยมีโอกาสได้รับทุนค่าเล่าเรียนเพิ่มเติมนะคะนี่สามารถสอบถามกับพี่ๆผู้เชี่ยวชาญของ IDP ได้โดยตรงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะทางโทรศัพท์นะคะเบอร์ที่แจ้งไปเลยหรือง่ายๆใครมาทางสายโซเชียลนะคะนี่เลยค่ะ Facebook แค่พิมพ์ IDP Thailand นะคะหรือทาง LINE ก็ได้ @IDP Thailand ไปได้เลยนะคะคือทุกช่องทางเรามีเตรียมพร้อมไว้สำหรับน้องๆนะคะขนาดแบบเข้าเว็บไซต์ไหมก็เข้าได้นะคะชอบ Facebook ก็ติดต่อเรามาทาง Facebook นะคะหรือว่าใครค่ะอยาก walk in ก็มากันได้เลยนะคะออฟฟิศของเรานะคะตั้งอยู่ที่นะคะสีลมนะคะCP Tower นะคะชั้น4เดินทางง่ายสะดวกมากๆก็คือเดินทางโดยรถไฟฟ้า BTS นะคะลงสาราแดงเนาะ MRT ก็สีลมเดินตรงเข้ามาได้เลยนะคะใกล้ๆนะคะก็มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะตอนนี้เป็นเวลาที่ดีมากเลยนะคะคือสอบถามปุ๊บเราตอบให้ได้ทันทีเลยมีเพิ่มเติมไหมคะแบบอยากไปเรียนปีนี้พอจะไปเดือนไหนแล้วถ้าปีหน้าควรเริ่มสมัครช่วงเวลาไหนเลือก businessควรเลือกสาขาไหนดีคำถามอะไรประมาณนี้ค่ะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะเพราะเท่าที่ดูเนี่ยเวลาพูดว่าอยากเรียน business เนี่ยคือมันไม่ใช่แค่เป็น business ตรงๆคือมันมีหลายอย่างเราอาจจะเป็นบริหารเกี่ยวกับการเงินถูกไหมพี่ปิ๊มอาจจะเป็นบริหารเกี่ยวกับต่างประเทศอาจจะเป็น marketing เกี่ยวกับโลจิสติกหรืออะไรเงี้ยคือมันมีแบบหลากหลายสาขามากมายนะคะมีเพิ่มเติมไหมคะตรงนี้สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่าเรียนนะคะพี่อุ๊เข้าไปตอบแล้วโอเคมีเพิ่มเติมไหมคะหรือพี่พึ่งอยากแชร์อะไรเพิ่มเติมไหมคะเรายังมีเวลาอีกสักนิดหน่อยมีไหมต้องสามารถสอบถามได้นะคะเกี่ยวกับเมืองบริสเบนหรือว่าบรรยากาศของมหาวิทยาลัยก็สามารถที่จะถามเข้ามาได้นะคะพี่สามารถช่วยตอบได้ค่ะหรือไม่ก็แอดไลน์ไว้ได้เลยนะคะแอดไลน์ไว้ก่อนก็ได้ตอนนี้ถ้านึกไม่ออกก็แอดไลน์ไว้ก่อนแล้วก็แชทเข้ามาก็ได้นะคะมาได้เหมือนกันหรือให้พี่พึ่งแชร์สั้นๆเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์อะไรอย่างนี้ดีไหมคะแบบว่าเหมือนไปอยู่ตรงนั้นอาหารการกินเป็นยังไงคนไทยเยอะไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าแชร์ให้น้องๆฟังจะได้แบบมันเป็นยังไงบ้างค่ะก็ถ้าให้นึกถึงเมืองบริสเบนนะคะก็อาจจะยกตัวอย่างเมืองหนึ่งของไทยนะคะก็จะบรรยากาศคล้ายๆกับเชียงใหม่ผสมกรุงเทพนิดๆนะคะคือบริสเบนอาจจะเป็นเมืองที่น้องๆบางคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยเท่ากับซิดนีย์เมลเบิร์นเนาะแต่ว่าบริสเบนถือว่าเป็นเมืองที่ก็เขาเรียกว่าเป็น Sunshine State นะคะก็จะไม่ร้อนมากนะคะแล้วก็ไม่หนาวมากอย่างที่ได้แจ้งไปตอนแรกนะคะแล้วก็เป็นเมืองที่การเดินทางค่อนข้างสะดวกมากๆค่ะในเมืองเองเนี่ยก็จะมีทั้งมีรถไฟนะคะมีรถบัสนะคะแล้วก็เป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนเมืองอื่นเลยก็คือเรามีเรือนะคะก็ชื่อว่า City Cat ค่ะก็ City Cat เองเนี่ยก็มีท่าเรืออยู่ที่ของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเมืองหนึ่งเลยที่การเดินทางสะดวกค่ะแล้วก็อย่างที่แจ้งไปคือมหาวิทยาลัยอยู่ใจกลางเมืองน้องๆสามารถเลือกที่พักที่อยู่แถวๆมหาวิทยาลัยแล้วก็เดินไปเรียนได้นะคะอย่างพี่เองที่ก็อยู่หอในเมืองเลยค่ะใจกลางเมืองเลยก็สะดวกสบายรอบล้อมไปด้วยของกินค่ะก็มีทั้งร้านอาหารไทยนะคะแล้วก็มีร้านอาหารเยอะมากมายค่ะทั้งอาหารเกาหลีอยากกินเกาหลีก็มีเกาหลีนะคะมีอาหารญี่ปุ่นด้วยนะคะก็จะเป็นพวกซูชิต่างๆแม้กระทั่งในมหาวิทยาลัยเองอะค่ะของ QUT เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเขามีแม้กระทั่งพวกแคนทีนนะคะหรือว่าร้านอาหารคีออสเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะที่ขายขนมปังขายน้ำขายพวกคอฟฟี่คาเฟ่อะไรเงี้ยก็เรามีคาเฟ่ในมหาวิทยาลัยด้วยนะคะก็ถือว่าเนี่ยแหละค่ะคือเหตุผลหนึ่งเลยที่เลือกบริสเบนก็คือ1คนไทยไม่เยอะมากนะคะการเดินทางสะดวกค่ะแล้วก็
อยู่ใจกลางเมืองมีทุกอย่างเลยมีทั้งช้อปปิ้งมอลล์ก็มีอยู่ในเมืองเหมือนกันน้องๆแบบมันครบทุกอย่างเลยอะค่ะสำหรับเมืองนี้ค่ะแล้วก็ในเรื่องของค่าครองชีพนะคะซึ่งน้องอาจจะคิดว่าเอ้ยมันแพงไหมก็จริงๆถือว่าไม่ได้แพงมากเลยนะคะกับค่าครองชีพของเมืองบริสเบนในส่วนของโอกาสในการทำงานนะคะจริงๆในระหว่างที่เรียนเนี่ยพี่ก็ได้ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเหมือนกันนะคะก็งานเองก็หาไม่ได้ยากนะคะก็ทำงานร้านอาหารไทยก็ได้มีอะไรให้เราทำเยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่าอย่างหนึ่งเลยก็ต้องโฟกัสในเรื่องของการเรียนเป็นหลักค่ะแต่ว่าการทำงานก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะคะที่เราจะได้รับในระหว่างที่เราได้ไปเรียนอยู่ที่นั่นค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเรื่องหางานเอาละค่ะยังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมเอ่ยถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคิดว่าจะได้ end session เนาะพี่ปิ่มเนาะมีไหมคะมีเพิ่มเติมไหมเอ่ยมีน้องคนหนึ่งเขาถามมาเรื่องงานพาร์ทไทม์ว่าเพย์เรทประมาณเท่าไหร่อันนี้มันจะต้องขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่เราได้นะคะถ้าเกิดว่าทำงานร้านอาหารไทยมันจะเป็นแบบเหมาจ่ายมากกว่าในชิปที่เราได้นะคะก็จะอาจจะอยู่สักประมาณ60-75 เหรียญแล้วแต่ร้านด้วยนะคะอันนี้ก็จะบอกไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำงานพวกร้านอาหารที่พวกร้านอาหารโลคอลอะค่ะก็จะได้เป็นค่อนข้างสูงหน่อยชั่วโมงหนึ่งอาจจะ20 เหรียญ18 เหรียญก็ว่าไปนะคะขึ้นอยู่กับลักษณะงานนะคะโอเคจ้ะค่ะ Okay I think we have no question left before we end the session Katie and Jason can you guys say something to the students who are planning or deciding to study in Australia at QUT Katie, you first. Well, really thanks for everyone for their time today. I think the key takeaway is certainly the quality business school, but the free English at the moment. I think that's really the message that we want to make sure that you remember when you're choosing to come to Australia is come to QUT because you'll get a really premium English product for free. I completely agree. I mean, that is the number one takeaway from today. This new English language refund scheme, there aren't any other universities, as far as we know, offering free English. Any other universities offering free English. So that is the number one takeaway. This is a great opportunity for your students and they shouldn't waste any time. Get their application in as soon as possible. The free English program may not last forever, so take advantage of it now. อย่างที่ทั้งสองคนพูดเลยนะคะคือมหาลัย QUT ตอนนี้คือพิเศษจริงๆเพราะเขา offer free English นะคะตัว Pathway เนี่ยก็คือถ้าเกิดน้องๆเนี่ยสนใจที่จะเรียนสาย Business โดยปกติเนี่ยถ้าเราต้องเรียน Pathway หรือตัว English โปรแกรมเนี่ยปรับภาษาก่อนเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นเกิดขึ้นถูกต้องไหมคะแต่ตอนนี้ค่ะ QUT คือตรงนั้นอ่ะไม่ต้องจ่ายคือเราจ่ายไว้ก่อนแล้วเขาแบบคืนเงินให้ทีหลังเพื่อเป็นโปรโมชั่นว่าเด็กไทยที่สนใจไปเรียน Business คือจะได้ฟรีนะคะได้เรียนฟรีนอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องเข้าไปเรียน Business ปุ๊บน้องยังสามารถขอทุนการศึกษาเพิ่ม on top ขึ้นไปอีก 25% นะคะคือโอกาสนี้พลาดไม่ได้จริงๆสามารถติดต่อ IDP ได้เลยตอนนี้นะคะ @IDP Thailand สนใจคือบอกมาได้เลยเพราะเขาก็การันตีไม่ได้ว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันจะหมดเมื่อไหร่นะคะก็คือตอนนี้พิเศษมากๆนะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะก็เดี๋ยวยังไงนะคะพี่จีนขอเป็นเซมินาเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวภายในวันพรุ่งนี้นะคะจะจัดส่งนะคะตัวไฟล์เอกสารของวันนี้ทั้งหมดที่มีพวกราคาค่าใช้จ่ายนะคะรวมถึงเกี่ยวกับคณะ business ต่างๆที่เราพูดคุยกันวันนี้นะคะกลับไปให้ทางอีเมลเนาะโอเคนะคะขอบคุณน้องๆมากทุกคนค่ะขอบคุณพี่ๆ IDP นะคะ Thank you Katie and Jason for joining us today and also พี่กิตติวรรณนะคะก็คาดว่าในอนาคตหวังว่าจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกนะคะแล้วถ้าเรามีข้อมูลอะไรอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการเรียนต่อต่างประเทศเรารับรองเลยว่าเราจะแจ้งให้น้องๆทุกคนทราบผ่านช่องทางการติดต่อของเรานะคะแน่นอนวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะบ๊ายบาย